C'è l'invitato che è qua presente, che ha anzi non l'invitato, è uno degli attori, che è Angelo Carboni, che abbiamo visitato ieri, che Teresa ha visitato ieri, che vuole fare il, il suo saluto, che ha fatto il suo saluto, che sarà Leonardo Pizzadri ad esternare. Sa presèntzia mia inoghe est solu pro dare 'oghe a s'amigu caru Angelo Carboni, chi bos saludat già prima e bos cheret fagher connoscher cun sas pagas paràulas chi m'at incarrigadu de bos fagher ischire. Est difìtzile in custos momentos faeddare e avitende de narrer paràulas de circustàntzia chi nudda dian agiùnghere a custu abboju. Est ladinu chi semus inoghe pro cumprire e narrer gràscias a Teresa Fantasia, chi fina si che mancat dae pius de sessant'annos, est imbarada sarda e patadesa in su coro e in sas intragnas. La connosco dae tempus, gràscias a internet, e apo àpidu modu de pretziare cantu faghet dae s'àtera parte de su mundu e cantu siat manna s'istima pro sa terra sua. Devimus cunsiderare sa presèntzia de Teresa un'istrina, unu sinnu mannu chi nde 'ogat a campu e nos devet istuzare calchi cunsiderascione. Pesso chi sa paràula terra siat sa giade de proite oe semus impare. Onzunu de a nois est ligadu a su logu sou che un'àlvure a sas raighinas. Cando cust'àlvure, atzotadu dae 'entos e trascias, comintzat a sufrire, perdet fozas e ramos, finas sas raighinas, chi li dan vida, paren no èssere pius a manera de li dare alimentu. Poi dae chelu falat un'acunoltu de làgrimas E a s'àlvure torrat totu su briu. Dae meda sa zente sarda, che fozas gitas dae su 'entu, at dèvidu lassare sa terra sua in chirca de menzus fortuna. Fozas disterradas, chi no agatan pasu fina chi torran a suta de sa cortina de s'àlvure chi las at iscutinadas. Disterru cheret narrer dolore, pispinzos, anneos, pro aer dèvidu lassare una terra chi paret brivare s'òmine de su netzessàriu pro campare. Ma sa terra no est mai male pultzedida, arrancanada. A sa sicagna sighint semper perìodos de bundàntzia, comente a s'ijerru sighit su 'eranu. Maicantos muntonalzos avvelenados. Sa campagna, chi non nos aiat campadu dae sempre, est abbandonada. Chie b'est restadu est in manu de lògicas cummerciales chi nos sun issaeschende. No est una provocascione, ma nois puru, che-i sos emigrados de unu tempus, semus disterrados. Su dolore de chie, che Teresa, ch'istat atesu, sun sas penas nostras de onzi die. Est netzessària una cuscièntzia noa. Non nos podimus aisetare meda dae cussa zenia chi nos at cumandadu. Onzunu de a nois podet e devet fàghere a manera chi non riduan sa terra nostra in unu desertu industriale de cassa integrados e sa campagna unu logu da ue fuire in lestresa. Che a poi de sa gherra est benzende su tempus de su disterru. Si si cheret campare chin dignidade devimus lassare sa 'idda e cussu gialdinu incantadu chi est sa terra nostra in manos de istranzos e de cussos sardos chi lu sun pro sa busciacca e no in su coro. Iscujade custu lamentu. Sa cundiscione de su male no m'at cambiadu in unu pessimista. Spes extrema ratio, narian sos latinos. B'est sempre s'ispera a dare sulenu a s'intelligèntzia. Una 'oghe nos paret nende chi solu sa connoschèntzia e su 'e nde 'ogare a campu s'istòria e sos valores chi nos an sempre sinnadu. Luego dian poder comintzare unu rinaschimentu, fina a nos torrare s'identidade de su pòpulu. Tando disterru e dolore si dian boltare in ispera e poesia. Custu nos insinzat sa presèntzia e s'amore pro sa Sardigna de Teresa Lantasia e de sos tantos disterrados sardos. Angelo Carboni. Angelo non poteva tradire le attese, non poteva tradire le attese, che sappiamo tutti chi è Angelo Carboni. No, nessun commento.